Oro thanda le siwo. Thanda. Hai. Tam sobo. O, wana me singsa bo sarai phang sindum nugya. Tamo bo tamo. Marno ma tamno kormo gwnang ti. Lo pro wana me singsa khata. Sarai phang sindum nugya. Ora aswk mano kusu boro. Ang aswk nang khene kai. Eh, chero pane chero la. Au, dana hini borok khong khna ma sap khne. Tuma hakor. Wana ma singsa ta. Hai. Ang pia khorang khna saro. Yera ro tong tru na. Burtung mana ne pia bok manai. Hai. Garib la saya ro. Ang bai khna ne kan ke. Ma, lo layar tang khaito, ar pia tongo. Nang khaisa ro. Pia nai tong khata, ya khorang khana uka ba. O, ara ang tono, tam chana nai to. Kobor dang khai kherek sai mane bono. Jik jak la saro. Kobor hai tam bono, pia ro nai kherek sai mampu. Tamo aswk joljak se nwng tini? Kok ekta ta sadi. Waleng. Ako aron kon ta piya rok swngna hwnwi aro piya tongo. Are ta ta sadi ayang thang kok salai hwnwi. Ako tam leng khabo. Ang o waisa bwrwi mala le da. Nwng to sai mangla gabo. Waisa mang ri ko ang sa bab songbo. Waisa salai hwnwi. Tambo, tambo, tambo joljak. Kintu tigi sene dibo. Are ang no asugwi sai khna ro bla kwchang kwchang khe. Akon tam leng khabo. O, pharam ni chakri bwsajwk bai. Ang hamjakma se. Bini bab pharam o bero kalu. Ang masong ano kainus go siya ke ang ro kisa amsong bai. Norok rogo kisa wala ja khata. Nwng kata sini gla bwrwino. Ang da sini ya. Nwng khe boro sini tong kha sa? O aleng masa, siplai man je khini khini boro thang rok sini tong kha bo khe. Aleng masa, aleng ka aleng boro thang bo khe sini tong kha to. Nwng boro sini kha sa? Ang da sini ya. Ang musuk naituk phuru se, a bwrwi rok. Leng kha hwnwi ang soro bachai tong phuru. Aswk tong phuru ta. Ani gana tei se lai thango. Ai, chislang to chislang, chepta chepta. Tei masa chikon sa top chuk doro mungo. Are nwng khe boro nukjago kha sa? Ang o bwrwi rok thangbai khe hwnkhe no. O bwrwi rok ayang thangbai khe hwnkhe no ang bo ayang musuk khorang khwnao hwnwi bagan phaising tei se nai phikha. Ang naina thangma se norok no se nugo o jaga ma waijak. Nini logi tei masa sabjun chwla tongya da kisa tota hai. Hai, nwng bai khe saiman se. Tei da tong kwrwi sure sari. Abo ani yar se bwle. Oh. Ani yar duphok ta. Oh, aba bata tangnai hai tong bwle kosom. Boro asta kilo lom thok phuja hai. Nwng ani yar hai sai khika. Ham hiya pana ani yar khu. Are ni yar ram tei saka tamba soi soi ma sata. Are ya kok bali ya nong ni collector khana lani. Ama bai a brindar tei se amano KTM sanka. Ki KTM o pair nan sau. Ke ba a bwrwini KTM pai twi hei no ni ma bo. Wa ama bo to swrwliya. Babun pension manwi rwna sama sa ke. Kamo bwrwini har male ka amano kutu ke ke nogo. Nini abo the thwikhe. Tamo the thwikhe, the thwikhe. O walai masa. Ailang kailang. Nwng bwrwi hamjakmani. Tamo bo taro thwi tong sa. O walai masa ni bokhorok tai bom tong kwrwi khena. Borok wangwi chokwi chanai hai. Si khuriya kwchwk jak hai kwrwi kok swng kotor kotor. Nwng ba u thago tokhirai sela, thago tokhirai hai sela, pharami. Ei, sile jak. Tongki chanai. Borok kok alang palang sai tong borok. Maidul mai kham hai. Thu. Thu, wa khijanai. No bo bwrwi hamjaknai wa khidung khai. Thik. Nini bo amagi kharo. Thangma sao. Ya. Buino ni kang ta khadi. Tang no hunu. Ya. Yang jana ailang kailang hai bai chai rok haino. Obo aleng so. Bui hain jia bai ma malai se. Hai rak tung. Ui kolo jia hai ke. Kok sama saini thangwi. Ba, tamo se biyang thangsa nogo malaiya. Omo, ang tabuk kok saimaya tai. Oi, bathakare, bathakare. Ang kok khnaglak. Tam sanani ang tak bathangmaya tai. Tum teka bokhor singsa janggu. Ba, bathakliya. Bathakliya. Tu, bokhor morokha. Nok thang ma chao. Ule, lockdown, lockdown, ma se ma, ma tangya, ma, ma tuya, wana ma gine ma chong bole. Berai ma se kulu kulu, kam ma klai khe tuma bwsa khai si do bo, bwsa ma kono. Ba mani ma khe na rwng kha. Tang sin tang ang sima tai pa le liya. Ama, ang ni nam sule ma le khe le. Phagi, nana tini phagi, bwrwi, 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 tipo bwrwi. Sapung, sapung, bora asuk berai mang, berai mang, tabuk nogo hapa khe bwrwi. Sani na hamjai ma le kha ba, leri thang ata. Osa hamjwk buka, buka biyango hamjwk bora. Hamjwk tipo hamjwk. O tukrok o khuna nang ba sele ni ati, o kwpal se khachi kwpal ani. Ta yok la kha nung bai. Hamjwk ko siya ama phainani. Nung o ber ma phalai bwsa se khunu ko ba. Laijak pharak liya ta, phainani ko siya. Tai kwrwi kha da bwrwi, ama sa dang si. E, abo ang bono samjak hwnkhe. Hamjak tai gwnang rok kwrwi kha da nini bagwi. E. Bono sa hamjak ang do, do thansa o. Thang tongmani je ja phana, sari ko mai tulu sani. Mui mai phang yang tini tai.